Welcome to today's shadowing practice. Let's begin with a gentle and calming story to help you practice your Spanish. I always wake up early, just before the sun rises. The world is still quiet, and I like to sit by the window with a warm cup of tea. Siempre me despierto temprano, justo antes de que salga el sol. El mundo todavía está en silencio, y me gusta sentarme junto a la ventana con una taza de té caliente. Siempre me despierto temprano, justo antes de que salga el sol. El mundo todavía está en silencio, y me gusta sentarme junto a la ventana con una taza de té caliente. These peaceful mornings are my favorite part of the day. I listen to the birds and watch the light change slowly in the sky. Estas mañanas tranquilas son mi parte favorita del día. Escucho a los pájaros y veo cómo cambia lentamente la luz en el cielo. Estas mañanas tranquilas son mi parte favorita del día. Escucho a los pájaros y veo cómo cambia lentamente la luz en el cielo. Sometimes I write in my notebook. I don't write anything important, just small things I remember or feel. A veces escribo en mi cuaderno. No escribo nada importante, solo cosas pequeñas que recuerdo o siento. A veces escribo en mi cuaderno. No escribo nada importante, solo cosas pequeñas que recuerdo o siento. This morning, I wrote about a memory from last summer. I was walking near the river, and the sun was shining on the water. Esta mañana, escribí sobre un recuerdo del verano pasado. Caminaba cerca del río y el sol brillaba sobre el agua. Esta mañana escribí sobre un recuerdo del verano pasado. Caminaba cerca del río y el sol brillaba sobre el agua. There were children playing with a ball, and I could hear them laughing. Their joy made me smile without thinking. Había niños jugando con una pelota y podía oírlos reír. Su alegría me hizo sonreír sin pensar. Había niños jugando con una pelota y podía oírlos reír. Su alegría me hizo sonreír sin pensar. I kept walking until I found a bench under a big tree. I sat there for a long time, just breathing and enjoying the view. Seguí caminando hasta encontrar un banco bajo un árbol grande. Me senté allí por mucho tiempo, solo respirando y disfrutando la vista. Seguí caminando hasta encontrar un banco bajo un árbol grande. Me senté allí por mucho tiempo, solo respirando y disfrutando la vista. The sound of the water and the wind in the leaves was like music. It made me feel calm and happy. El sonido del agua y el viento en las hojas era como música. Me hizo sentir tranquila y feliz. El sonido del agua y el viento en las hojas era como música. Me hizo sentir tranquila y feliz. That day, I also saw an old man feeding the ducks. He had a gentle smile and moved slowly, with care. Ese día, también vi a un hombre mayor alimentando a los patos. Tenía una sonrisa amable y se movía despacio, con cuidado. Ese día,
También vi a un hombre mayor alimentando a los patos. Tenía una sonrisa amable y se movía despacio, con cuidado. He said hello to me, and we talked for a few minutes. His voice was soft, and he told me he comes to the river every day. Me saludó y hablamos por unos minutos. Su voz era suave, y me dijo que viene al río todos los días. Me saludó y hablamos por unos minutos. Su voz era suave, y me dijo que viene al río todos los días. He said it helps him feel less alone. I understood what he meant. Nature has a way of making us feel connected. Dijo que le ayuda a sentirse menos solo. Entendí lo que quería decir. La naturaleza tiene una forma de hacernos sentir conectados. Dijo que le ayuda a sentirse menos solo. Entendí lo que quería decir. La naturaleza tiene una forma de hacernos sentir conectados. After we said goodbye, I walked home slowly. I didn't want the moment to end too fast. Después de despedirnos, caminé a casa despacio. No quería que el momento terminara demasiado rápido. Después de despedirnos, caminé a casa despacio. No quería que el momento terminara demasiado rápido. When I got home, I made lunch. Something simple. Just rice, vegetables, and eggs. Cuando llegué a casa, preparé el almuerzo. Algo sencillo. Solo arroz, verduras y huevos. Cuando llegué a casa, preparé el almuerzo. Algo sencillo. Solo arroz, verduras y huevos. I like cooking when I'm alone. The sounds of the kitchen are comforting, and everything smells good. Me gusta cocinar cuando estoy sola. Los sonidos de la cocina son reconfortantes y todo huele bien. Me gusta cocinar cuando estoy sola. Los sonidos de la cocina son reconfortantes y todo huele bien. While I ate, I looked out the window again. The sun was high now, and the world looked brighter. Mientras comía, miré por la ventana otra vez. El sol estaba alto ahora, y el mundo se veía más brillante. Mientras comía, miré por la ventana otra vez. El sol estaba alto ahora, y el mundo se veía más brillante. After lunch, I took a short nap on the couch. Just 20 minutes, but it felt like enough. Después del almuerzo, tomé una siesta corta en el sofá. Solo 20 minutos, pero se sintió suficiente. Después del almuerzo, tomé una siesta corta en el sofá. Solo 20 minutos, pero se sintió suficiente. When I woke up, I felt a little sleepy, but peaceful. I stretched my arms and took a deep breath. Cuando me desperté, me sentía un poco soñolienta, pero tranquila. Estiré los brazos y respiré profundamente. Cuando me desperté, me sentía un poco soñolienta, pero tranquila. Estiré los brazos y respiré profundamente. In the afternoon, I decided to go to the small market near my street. I needed some fruit and fresh bread. Por la tarde, decidí ir al pequeño mercado cerca de mi calle.
Necesitaba algo de fruta y pan fresco. Por la tarde, decidí ir al pequeño mercado cerca de mi calle. Necesitaba algo de fruta y pan fresco. The air was warm and the sun was still shining. I put on my sandals and walked slowly down the road. El aire estaba cálido y el sol todavía brillaba. Me puse mis sandalias y caminé despacio por la calle. El aire estaba cálido y el sol todavía brillaba. Me puse mis sandalias y caminé despacio por la calle. There were a few people outside. Some were talking, others were watering their plants or walking their dogs. Había algunas personas afuera. Unos hablaban, otros regaban sus plantas o paseaban a sus perros. Había algunas personas afuera. Unos hablaban, otros regaban sus plantas o paseaban a sus perros. I greeted a neighbor, an old woman with white hair. She always wears a red hat and smiles at everyone. Saludé a una vecina, una señora mayor con el pelo blanco. Siempre lleva un sombrero rojo y sonríe a todos. Saludé a una vecina, una señora mayor con el pelo blanco. Siempre lleva un sombrero rojo y sonríe a todos. At the market, I chose bananas, apples, and a small bag of grapes. They looked fresh and sweet. En el mercado elegí plátanos, manzanas y una pequeña bolsa de uvas. Se veían frescas y dulces. En el mercado elegí plátanos, manzanas y una pequeña bolsa de uvas. Se veían frescas y dulces. The woman who sells fruit is always kind. She asked me how my day was, and we talked for a minute. La mujer que vende fruta siempre es amable. Me preguntó cómo fue mi día y hablamos un minuto. La mujer que vende fruta siempre es amable. Me preguntó cómo fue mi día y hablemos un minuto. He also bought a loaf of bread. It was still warm and the smell made me hungry again. También compré una barra de pan. Todavía estaba caliente y el olor me dio hambre otra vez. También compré una barra de pan. Todavía estaba caliente y el olor me dio hambre otra vez. On the way home, I took a different path. There's a quiet street with big trees and old houses. De camino a casa, tomé un camino diferente. Hay una calle tranquila con árboles grandes y casas antiguas. De camino a casa, tomé un camino diferente. Hay una calle tranquila con árboles grandes y casas antiguas. I like walking there because it reminds me of my childhood. I used to live in a house with a garden and flowers. Me gusta caminar por allí porque me recuerda a mi infancia. Solía vivir en una casa con jardín y flores. Me gusta caminar por allí porque me recuerda a mi infancia. Solía vivir en una casa con jardín y flores. Sometimes I close my eyes and imagine I am back there, playing in the grass, running with my dog. A veces cierro los ojos e imagino que estoy de vuelta allí, jugando en el césped, corriendo con mi perro.
A veces cierro los ojos e imagino que estoy de vuelta allí, jugando en el césped, corriendo con mi perro. Back at home, I washed the fruit and made a small snack. Grapes and bread are a simple but perfect mix. De vuelta en casa, lavé la fruta e hice un pequeño refrigerio. Uvas y pan son una mezcla simple pero perfecta. De vuelta en casa, lavé la fruta e hice un pequeño refrigerio. Uvas y pan son una mezcla simple pero perfecta. I sat on the balcony. While I ate, the light was softer now, and a breeze touched my face. Me senté en el balcón mientras comía. La luz era más suave ahora, y una brisa tocaba mi cara. Me senté en el balcón mientras comía. La luz era más suave ahora, y una brisa tocaba mi cara. The street below was quiet again. People were back inside, maybe resting or getting ready for dinner. La calle abajo estaba tranquila otra vez. La gente estaba de vuelta en casa, quizás descansando o preparando la cena. A la calle abajo y estaba tranquila otra vez. La gente de vuelta en casa, quizás descansando y preparando la cena. I thought about calling a friend, but I decided to stay in silence for a little longer. Pensé en llamar a una amiga, pero decidí quedarme en silencio un poco más. Pensé en llamar a una amiga, pero decidí quedarme en silencio un poco más. The sky started to change colors, soft pink, orange, and blue. It was a beautiful sunset. El cielo empezó a cambiar de colores, rosa suave, naranja y azul. Fue un atardecer hermoso. El cielo empezó a cambiar de colores, rosa suave, naranja y azul. Fue un atardecer hermoso. I took a photo with my phone, but it didn't capture how lovely it really was. Tomé una foto con mi teléfono, pero no captó lo hermoso que era en realidad. Tomé una foto con mi teléfono, pero no captó lo hermoso que era en realidad. Sometimes the best moments are the ones we just live without trying to keep them. A veces los mejores momentos son los que solo vivimos, sin intentar guardarlos. Vede los mejores momentos son los que solo vivimos, sin intentar guardarlos. You're doing great. Let's continue with the next part of the story. Stay relaxed and focus. As the evening came, I lit a small candle in the living room. I like the soft light. It makes everything feel peaceful. Cuando llegó la noche, encendí una vela pequeña en lo cielo. Me gusta la luz suave. Hace que todo se sienta tranquilo. Cuando llegó la noche, encendí una vela pequeña en la cielo. Me gusta la luz suave. Hace que todo se sienta tranquilo. I sat on the floor with a blanket and listened to some quiet music. The songs made me feel calm inside. Me senté en el suelo con una manta y escuché música tranquila.
Las canciones me hicieron sentir calma por dentro. Me senté en el suelo con una manta y escuché música tranquila. Las canciones me hicieron sentir calma por dentro. Sometimes I close my eyes and let the music take me to other places, memories, dreams, or simple feelings. A veces cierro los ojos y dejo que la música me lleve a otros lugares, recuerdos, sueños o sentimientos simples. A veces cierro los ojos y dejo que la música me lleve a otros lugares, recuerdos, sueños o sentimientos simples. Tonight, I thought about the sea. I remembered the last time I was on the beach, walking barefoot on the sand. Esta noche, pensé en el mar. Recordé la última vez que estuve en la playa, caminando descalza sobre la arena. Esta noche, pensé en el mar. Recordé la última vez que estuve en la playa, caminando descalza sobre la arena. The wind was strong that day, and the waves were big. I wasn't afraid, I just watched and listened. El viento era fuerte ese día, y las olas eran grandes. No tenía miedo, solo miraba y escuchaba. El viento era fuerte ese día, y las olas eran grandes. No tenía miedo, solo miraba y escuchaba. I love how the sea makes me feel small, but also free. Like I am part of something bigger. Me encanta como el mar me hace sentir pequeña, pero también libre. Como si fuera parte de algo más grande. Me encanta como el mar me hace sentir pequeña, pero también libre. Como si fuera parte de algo más grande. After the music stopped, I made a cup of warm milk with honey. It helps me relax before bed. Después de que la música terminó, preparé una taza de leche caliente con miel. Me ayuda a relajarme antes de dormir. Después de que la música terminó, preparé una taza de leche caliente con miel. Me ayuda a relajarme antes de dormir. I took the cup to my room and turned off the lights. The window was open, and I could hear the night sounds. Llevé la taza a mi habitación y apagué las luces. La ventana estaba abierta y podía oír los sonidos de la noche. Llevé la taza a mi habitación y apagué las luces. La ventana estaba abierta. Podía oír los sonidos de la noche. There were crickets and a soft breeze moving the leaves. I love those small, quiet details of the night. Había grillos y una brisa suave movía las hojas. Me encantan esos pequeños y tranquilos detalles de la noche. Había grillos y una brisa suave movía las hojas. Me encantan esos pequeños y tranquilos detalles de la noche. I lay down on the bed and pulled the blanket over me. My body felt heavy and ready to rest. Me acosté en la cama y me cubrí con la manta. Mi cuerpo se sentía pesado y listo para descansar. Me acosté en la cama y me cubrí con la manta. Mi cuerpo se sentía pesado y listo para descansar. I looked at the ceiling for a few minutes, thinking about the day and the small joys I felt.
Miré al techo por unos minutos, pensando en el día y en las pequeñas alegrías que sentí. Miré al techo por unos minutos, pensando en el día y en las pequeñas alegrías que sentí. It wasn't a special day, but it was full of peace, and that is enough. No fue un día especial, pero estuvo lleno de paz. Y eso es suficiente. No fue un día especial, pero estuvo lleno de paz. Y eso es suficiente. I closed my eyes and let my thoughts drift away. I didn't try to control them. I just let them go. Cerré los ojos y dejé que mis pensamientos se alejaran. No traté de controlarlos, solo los dejé ir. Cerré los ojos y dejé que mis pensamientos se alejaran. No traté de controlarlos, solo los dejé ir. Soon, my breathing became slow and deep. I felt sleep coming like a soft wave. Pronto, mi respiración se volvió lenta y profunda. Sentí que el sueño venía como una ola suave. Pronto, mi respiración se volvió lenta y profunda. Sentí que el sueño venía como una ola suave. Before I fell asleep, I smiled. I felt thankful for the simple moments of the day. Antes de dormirme, sonreí. Me sentí agradecida por los momentos simples del día. Antes de dormirme, sonreí. Me sentí agradecida por los momentos simples del día. Thank you for practicing with me today. Sleep well and see you next time.